il conto mamma eh no signora adesso lei mi deve dire porca puttana il suo conte e adesso mi spieghi tutto dimmi un po' ci ciò bello che cosa sta succedendo qui tutto sul conte tutto si ma ditta avancete sopra c'è sta indigena sotto c'è sta il conte e qui c'è stacchetti e dove vado a dormiglio Michele Michele ammazzi come gli ammollano del brutto ha visto il suo Michele e poi c'è proprio pure gli antini e il biscotto che belletto morbido che ammazza che sventola ma che sei cazzo il clima ha preso poco ma cosa fa lei qua ci servisse un po' di bollino no serve niente vada vada e dove ha da giorni io buona sera è venuta è venuta è venuta è venuta Giacomo ma che cosa ti sei messo in testa è lui che si è messo in testa di venire a letto con me ah allora tolgo subito il disturbo no Ketty Ketty che hai capito disgraziato alza la maschera alza la maschera no dopo te me mi non ti meno alza la maschera giuro che non me mi giuro che non ti meno mi sconti le mani alza non ti ho menato grazie